بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ويجوز تعدد الخبر, dan harus manusia berule-ule khabar. Khabar berule-ule serta mubtada tu satu tu buleh. Ha, dah. Kerana apa? مع كون المبتدأ واحدا, daleh serta keadaan mubtada tu satu. Sebab apa? لأن الخبر, kerana bahasa khabar tu seperti mana na'at. Ha, seperti na'at. Lepas tu, والشيء الواحد, nah, dan sesuatu yang satu. Kita man'ut lah. يجوز أن ينعت, harus bahasa dibuat na'at akan dia, akan sesuatu yang satu. Man'ut tu بنعوت متعددة, dengan na'at-na'at yang berbile-bile tu buleh. Nah, ya hok tolehnyo beberapa man'ut, tapi na'at tu satu. Ha, tu tak leh. Adapun selagi mana tu satu man'ut, tapi na'at tu berbile, tapi berlawan ni. Ha, hok tu tak leh ya. Nah. Maka bila ia serupa na'at, makna khabar ia serupa na'at, maka orang panggil mubtada satu, berbile-bile tu khabar tak apa. Serupa man'ut, serupa na'ut tu satu, berbile na'at-na'at tu buleh. Malah misal nahu زيد كاتب, bermula Zaid كاتب, penulis ia, شاعر, pensyair ia. Tak apa, Zaidun ni panggil, orang panggil satu mubtada. Lepas tu khabar berbile-bile tak apa. Hok tolehnyo, orang panggil, nah, mubtada berbile tapi khabar tu satu tak leh. وهو, dan bermisal lagi, وهو, dan bermula ia, ya Allah ni, الغفور, amat pengampun, الودود, sang amat kasih sayang, orang panggil wadud, amat kasih sayang lah. ذو العرش المجيد, lagi pula yang mempunyai arah. Lagi Tuhan ni amat panggil mempunyai arah. المجيد, lagi pula majid jayyid, makna yang bagus, yang juh, ha, dah. Ataupun yang dipuji. فعال لما يريد, dan amat membuatlah ia, yakni sangat membuatlah ia Allah, لما يريد, bagi barang yang menghendakilah ia Allah Ta'ala, yakni hu, akan dia, akan ma. Yakni banyak tu. Neh, وهو mubtada sa, khabarnya الغفور الودود dua, ذو العرش المجيد empat, فعال لما يريد, jadi lima buleh. وقد يتقدم على المبتدأ, dan terkadang terdululah ia khabar, على المبتدأ, di atas mubtada. Asal dia mubtada ia dulu, tak itu? Asal mubtada dulu. Mana panggil mubtada ni duduk dulu, khabar duduk dia. Ha, dah. Tu asal dia. Tapi boleh juga kita nak mendulukan khabar di atas mubtada tu boleh. Tak serupa fi'il fa'il, ia musnad juga. Orang panggil isnad juga. Nah, di antara mubtada khabar ia ada isnad, isnad ilaih. Di antara fi'il fa'il isnad, isnad ilaih. Tapi bezanya mubtada khabar tu, khabar boleh mendulu di atas mubtada. Tapi khabar fa'il ni, dia tak boleh mendulu di atas fi'il. Dah. Dia kata nah, وقد يتقدم على المبتدأ, dan terkadang terdulu, terkadang ni, gapo terkadang ni? Makna tu, lawe bagi golek lah, jare-jare berlaku. Hok banyak berlakunya mubtada duk dulu, khabar duk dia. وقد يتقدم على المبتدأ, dan terkadang terdululah ia khabar, على المبتدأ, di atas mubtada. Tapi mudurus an itu jawazan, yakni taqadduman jaizan, akan sebagai apo? Akan sebagai mendulu yang harus. Jadi harus nak mendulu dan buleh jugo kito nak takdir, gitu. Nah, makno misal nahwu fid dari Zaidun. Di dale rumoh tu Zaid, Zaid juo di dale rumoh. Fid dari Zaidun, di dale rumoh tu Zaidun, Zaid. Kalu kito nak Zaidun fid dari buleh. Buleh kito nak kato bala tu. Zaidun fid dari. Bermakno Zaid adolah iyo dale rumoh. Mako kito mendulukan akan fid dari tu duk dulu, Zaidun jadi mubtada kito takdir buleh. Wa wujuban atau pado jawazan. Yakni akan sebagai mendulu yang wajib, yakni taqadduman wajiban, akan sebagai mendulu yang wajib. Nahwu, ha, dah. Tapi kalu kito tengok dale ni, masalah wujuban, dan wujuban makno wajiban. Wa zalika, dan bermakno demikian itu. Wa innama quddima ala khilafil asli li gharadit takhsis. Li anna gharadhat takallumi al-ikhbar bi annahu laisa fid dari ghairuhu. Walau qala Zaidun fid dari, oh, ya dale dah. Dah, dah, dah. Nahwu fid dari tengok. Nahwu fid dari Zaidun dah. Ya harus. Tapi bilo kito fid dari Zaidun, ya, walaupun ya harus, ya ado bezo. Ya tu kalu fid dari Zaidun. Dale rumoh tu Zaid juo. Oh, ya memberi faedah asal. Adapun kalu kito Zaidun fid dari, mako di situ buleh jugo. Tapi dio tak ado makno asal. Dio. Dale kato ni, wa innama quddima ala khilafil asli li gharadit takhsis. Dan sungguh didulukan akan khabar atas menyalahi asal, atas menyalahi asal, asalnyo khabar duk kemudian. Li gharadit takhsis, kerano gharad ialah takhsis. Sebab apo? Li anna gharadhat mutakallimi al-ikhbaru bi annahu laisa fid dari ghairuhu. Kerano bahaso tujue mutakallim nak royak denge bahasonyo tiado ado dale rumoh lainnyo lah pado Zaid tak ado. Hanyo Zaid juo. Ha, gitu. Walau qala, jikalau katolah iyo mutakallim, Zaidun fid dari. Mubtada duk depe, fid dari duk belake. Lama afada annahu laisa fiha ghairuhu. Mako ore panggil tak ado makno hasr, makno takhsis tu tak ado. Lepah tu hok tu maso kalu tu makno tu harus. Harus makno tu, yo buleh, tapi panggil yo luput lah makno takhsis tu. Kalu kito kato Zaidun fid dari, mako di situ tak ado makno gharad, tak ado makno takhsis. Kalu fid dari Zaidun, hok tu ado makno takhsis. Taqdimu ma haqquhut ta'khir yufidul hasra. Wa wujuban nahwu aina Zaidun. Wa wujuban. Masalah wa wujuban ni yo tubik pak masalah. Nah, yo tubik pak masalah. Wa zalika fi arba'ati masaila. Masalah wujub ni, yo tubik pak masalah. Wajib mendulukan akan khabar di atas mubtada pada pak masalah. Al-awwalu, yo kato, al-awwalu tu, ay yakunal khabaru mimma lahu sadrul kalam. Nah, satu, hok yang pertamo daripado pak, hok wajib mendulu khabar di atas mubtada. Bahaso adolah khabar tu mimma lahu sadrul kalam, setengoh daripado barang, baginyo bagi barang sadar kalam. Nah, setengoh daripado lafaz, kalimoh yang bagi dio tu permulae kalam seperti isim istifham. Misalnyo, nahwu aina Zaidun. Makno di mano Zaid? Makno Zaid di mano? Asal dio gitulah. Zaid tu di mano? Ha, tapi di mano nak tok leh belake tok leh. Arab yo keno aina Zaidun. Kerano aina ore panggil ma lahu sadrul kalam. Nah, walaupun jadi khabar tepak dio duk kemudian, tapi pangkal dio tu, bendo dio tu, diri dio tu, ma lahu sadrul kalam. Ha, walaupun jatuh tepak khabar, dio keno duk dulu jugo, wajib mendulu. Kerano diri dio ni tak terimo duk kemudian. Hanyo yo terimo duk depe sajo. Aina Zaidun, aina Zaidun. Di mano Zaid? Bermulo Zaid ialah di mano? Asal gitu. So, kalu ma lahu sadrul kalam jadi khabar, wajib khabar duk dulu. Supayo tak bunuh ma sadrul kalam, sadriyah dio tu. Sadar kalam dio tu. Allahu akbar kabira. So, wa innama indaka Zaidun, hok ni misal lain pulo ni. Hok ni misal hok yang keduo. Mano misal yang keduo? Misal hok yang keduo iaitu was-saniyatu dale an yakunal mubtada'u mahsuran. Ado ke? Ado jugo dok? Buat ado rai. Takdok, takdok apo. Bana dah belah mano ni? Ha, dah. Nok baco malu kok. Ha, tapi belah asal malu. Baco. Wujuban nahwu aina Zaidun, di mano Zaid? Wa innama, ni masalah duo. Wa innama indaka Zaidun. Wa innama Zaidun. Yang keduo ni masalah ke apo? Wa innama indaka Zaidun ni makno an yakunal mubtada'u mahsuran. Bahawa adalah mubtada tu, diri mubtada tu dihasorkan akan dio. Ha, mubtada dihasor. Makno, innama, misalnyo nahwu, innama indaka Zaidun. Sesungguh di sisi engkau tu, ha, Zaidun. Nah, bilo kito nok hasor, mesti kito mendulu khabar. Ha, mendulu khabar. Sengoti kalu dah indaka Zaidun tu, tu pun hasor doh. Tapi yo baik-baik innama. Innama duk atas adatul hasri. Sesungguh di sisi engkau tu Zaid juo, tiada lain. Ha, innama yo buleh kito kata, ma indaka illa Zaidun. Ha, buleh. Tiada ada di sisi engkau melainkan Zaid juo. Nah, dio makno ado hasar. Ataupun innama indaka Zaidun, ataupun ma indaka illa Zaidun. Makno supo iaitu samo-samo makno hasor. Maka bilo kito nok zuhir, nok hasorkan akan mubtada, maka kito keno wajib mendulukan akan khabar. Kalu kito takdok nok kepado mahsur, ore panggil, Zaidun duk depe pun takdok apo. Kito ado Zaidun indaka, takdok apo. Lebih-lebih lagi ado innama ni. Innama adatul hasri, yo tubik makno hasor. Sungguh di sisi engkau tu Zaid juo, yakni tiada lain. Ore lain takdok. ไม่ได้อยู่ในสายตา. Ha, ni. Ado dio. Takdok ado dale hujung-hujung mato pun takdok. Ha, ni. Wa innama indaka Zaidun. Wa kau gapo ni? Wa qaulihi ta'ala, wa qaulihi ta'ala ni masuk di dale bahagi yang tigo, yo empat masalah semuo. Mano as-salisatu an yakunal mubtada'u, dhamir, ado an yakuna fil mubtada'i tu dhamirun muttasilun ya'udu alal khabari. Bahawa adalah pada mubtada tu. Di mubtada yang ada dhamir muttasil, yang kembalilah ia dhamir muttasil, rujuk kelik kepada khabar. Nahwu qaulihi ta'ala, am atau ala qulubin, di atas hati tu, aqfaluha, segalo anok kocinyo, anok koci bagi hati. Bilo anok koci tu, hati tak buko. ไม่เปิดใจ. Ha, tu. Nah, makno tahu bilo hati tu kunci, nah, lock, maka benda-benda lain pun tak leh masuk. Benda hok dale tak leh tubik, benda hok luar tak leh masuk. Kalu kito kiro, benda hok dale tak molek, duk situlah, tak leh tubik. Kalu benda molek-molek sekalipun, nah, kito nok masuk dale tak buleh. Kenapo? ปิดใจ ไม่เปิดใจ. Nah, buat kadang-kadang hati tak buko. Bilo hati tak buko, tak terimo. Sebab tu ore panggil satu benda gak, kadang kito มั่นใจ terlanjur. Dulu kito takdok มั่นใจ deh. Bilo kito มั่นใจ, beraso kito lah keno. Lepah tu kito tak dengar ore, mako kito dok beraso kito tinggi. Tapi tinggi tu tak atas bukit, bodoh ore panggil. Panggil อยู่บนภูเขาแห่งความโง่. Ha, duk di atas bukit bodoh. Kenapo? Kerano kito มั่นใจ, kito dok beraso kito tinggi, tapi padahal kito tak tahu apo sekaro. Tak terimo ilmu Tuhe tu banyok. Bo tibo kito tak buko hati, mako kito buleh hok kito tahu tu lah. Banyok lagi hok kito tak tahu, mako kito jadi ore kito ni tak terimo apo daripado ore lain. Sedangkan ore lain yo tahu, hok banyok lagi kito tak tahu, mako kito pun tak leh terimo bendo-bendo yang Ha, hok kito tok tahu tu. Mako kito beraso kito lah keno, kito lah pana, kito lah yang tinggi. Padahal banyok lagi. Ore panggil kito duduk di atah bukit, ore panggil อยู่บนเขาแห่งความโง่. Nah, duduk di atah bukit bodoh. Nah, bukit tok cerdik. Kerano apo? Kerano kito tok buko doh. Kito ore biaso ore มั่นใจ. Tapi มั่นใจ tu kito raso hok kito keno. Tapi banyok lagi hok kito tok tahu. Ha, sebab tu dio kato, jange duduk di atah bukit yang bodoh. Ha, namo bukit tu bukit bodoh panggil. Jange duduk di atah bukit bodoh. Dio. Sehinggo jadi ความมั่นใจ, ความมั่นใจ kito, kito beraso kito, ha, tu jadi satu bendo ke. Nah, mako denge sebab ความมั่นใจ kito tu, mano tu menolokkan akan, ore panggil kebaike daripado kito. Ilmu Tuhe ni banyok. Baru lebih nak ويجوز, lebih kato. Ha, mano? Ha, kato hati. ونحو, dan seupamo. Atah pado nahwu. Atah pado nahwu hok ni yang keempat barangkali deh. والرابعة, yang keempat. Ha, sebab tu hok sini ya. أم على قلوب أقفالها. أم على قلوب أقفالها. Ha, على قلوب أقفالها. Mako على قلوب jadi khabar. Mako أقفالها tu di mubtada ado dhamir yang rujuk kelik kepado khabar. Mako mesti khabar duduk dulu. Kan supayo nok wi soh dhamir di mubtada tu rujuk kepado ke depe. Ha, gitu. Rujuk kepado ke depe. Allahu Akbar. ونحو في الدار رجل. Hok ni masalah gapo ni? Hok ni masalah yang keempat. Masalah keempat dio kato أن يوقع تأخير الخبر في لبس ظاهر. Jadi ya. Yang keempat, bahaso menjatuhlah ia, akan menjatuhlah ia, akan mentakhir, menjatuhlah oleh. Menjatuhlah oleh khabar. Bagi yang ado mutakhir khabar tu menjatuh di dale kesamare yang zahir. Nah, kesamare yang zahir. Makno tu pado mano? في الدار رجل. Kalulah kito wak wajib mutakhir kerano yang keempat bahaso menjatuhlah oleh mutakhir khabar tu di dale kesamare yang zahir. Belah mano ke yo tengok dalil ni? Ha, في الدار رجل. Mako nok seupamo misal tu. نحو في الدار رجل. Mako رجل jadi mubtada. في الدار tu jadi khabar muqaddam. Kerano gapo? Kerano kalu kito tok رجل depe, yo beri kesamare, yo beri لبس. Bagi kesamare kato في الدار lek belake tu jadi sifat bagi رجل. Ha, dah. Kito رجل كائن في الدار. Supayo nok lari daripado kesamare, nok wi lepah daripado kesamare, tok boh wi jatuh dale kesamare, mako wajib mendulukan khabar di atah mubtada. Dalil kato kan ado. لو قيل رجل في الدار. Ha, dah. لالتبس الخبر بالصفة. Nescayo kesamare lah khabar denge sifat. Nah, pado رجل في الدار. Kerano ore panggil jar majrur ataupun zaraf atau jumlah jatuh kemudian pado nakirah tu, i'rab jadi sifat. Ha, bimbe takut jadi ihtimal bala tu. Mako kalu mubtada khabar kan, kito keno pusing lah. في الدار رجل. Mako ore panggil tok jadi kesamare doh. Jadi ya. Ambil deh. وقد يحذف كل من المبتدأ والخبر جوازا. وقد يحذف كل من المبتدأ والخبر جوازا. Dan terkadang dihazafkan tiap-tiap daripada mubtada dan khabar. Tapi hazaf mubtada khabar ni, yo buke hazaf keduo-duo. Kalu hazaf mubtada ado khabar, hazaf khabar ado mubtada, yo kiro gitu. Buke hazaf keduo-duo, buke tu. Ha, وقد يحذف كل من المبتدأ والخبر tu. Ha, makno tu buke hazaf tiap-tiap, hazaf keduo, ha, ado. Hazafkan akan mubtada, lepah tu ado khabar. Jadi khabar mubtada mahzuf. Adapun kito tu hazaf kenakan khabar, mubtada ado. Mubtada khabar mahzuf. Ha, gitu. Buleh jugo wak lah tu atah jale harus. وقد يحذف كل من المبتدأ والخبر. Tapi يحذف tu جوازا, yakni حذفا جائزا. Akan sebagai hazaf yang harus. Dale kato والأصل فيهما الثبوت. Bermulo asal, makno keghalibke lah. Asal makno keghalibke, kebanyoke pado keduo-duo mubtada khabar ni subut, makno tok hazaf lah. Mubtada pun ado, khabar tu pun ado. Tok keno cari, tok keno takdir dok lah. Tapi dale kato لكن جوزوا حذف أحدهما عند وجود قرينة تدل على ذلك المحذوف. Nah, sesungguh memperharus mereka itu, panggil nahwiyun lah, akan hazaf salah satu pada duo. Ia bukan hazaf duo. Hazaf salah satu daripada kedua-dua mubtada khabar. Bila? عند وجود قرينة. Di saat ado qarinah. Ha, dah. Dilalah dah apo dah? Qarinah ataupun dilalah. تدل, yang menunjuk lah ia qarinah, على ذلك المحذوف, di atas hok hazaf tu. Kalau kito hazaf mubtada, ado qarinah yang menunjuk di atas hazaf. Kalau kito hazaf khabar, tinggal mubtada, mako ado qarinah di atas hazaf. Kalau tak ado qarinah, nok hazaf tok leh. Ha, dah. Hazaf semato-mato tahu ke bendo ye tok leh jugo. Neh. Yo kiro gini, kito dok tengok. Ore wak maksiat. Ha, dio tok hira, dio tok malu, dio tok hira. Bilo kito nok wak ibadat, mace mano kito nok hira? Neh, bilo kito luwe, kito baco. Neh, jange tinggal, jange malu nok wak ibadat tu. Jange malu nok wak ibadat tu. Ha, jange dok ke. Nah, sebab tu kito pakat-pakat malu neh. Nok wak takut demo kato masalahnyo. Nok wak takut demo kato. Ore wak maksiat tu, yo misun gapo. Ore wak maksiat tu, yo tak ado ke gapo. Yo nok wak, wak. Yo tak ita sapo doh. Yo tak kiro gapo doh. Ore hok nok wak maksiat. Tapi bilo kito nok wak ibadat, kito kiro, hai, ni buke maso dio. Hai, ke demo kato gitu. Hai, ke demo kato gini. Demo nok kato huduh pun tok leh, demo nok puji pun tok leh. Jange dok kiro lah. Kito wak ni buke nok puji ore. Kito wak ni buke nok lari daripado kato ore. Tapi kito ingat kato, maksiat, ore dok wak maksiat tu, tak ado ke sapo, tak ado malu sapo, tak kiro maso 24 je. Nampak tak? Kito, nah, dok mai bile balah ni, dok bile maso, dok bile takut, dok bile bimbe, ke ore puji ka, ke ore keji ka. Nah, sebab tu, panggil ibadat, nok atasi maksiat tu tok leh. Kerano kito pikir banyok. Nahu salamun qaumun munkarun. Salamun, bah, salam. Ya, balah mano ni? Salamun jadi mubtada, khabar dio mahzuf. Salamun alaikum, nah, tu khabar dio. Qaumun munkarun, ha, qaum, yakni antum mubtada. Qaumun jadi khabar bagi mubtada mahzuf. Ha, pado kalam tu lah. Nah. Salamun qaumun munkarun. Ha, di sini ni dio kato, perkataan. Keno tengoklah. Perkataan Nabi Ibrahim ko kito tak ingat ko. Nah, dio kato kepado golongan malaikat yang mari ziarah so dio untuk nok gi ไปทำลาย, nok gi bunuh kenakan satu kaum. Mari lalu ko ziarah Nabi Ibrahim. Tapi walaupun tak kena, dio kato, "Salamun alaikum, selamat di atas kamu. Qaumun munkarun," jadi antum, kamu tu. Qaumun munkarun, kaum yang ditak kenakan akan kamu. Makno tu, qaumun, satu kaum, yang munkarun, diingkar, makno ditak kenakan akan kamu. Aku tak kena mung. Tapi walaupun tak kena, minta selamat di atas kamu. Ini, kena tak kena, bukan penting. Ha, ado panggil ado kasih dan sayang. Salamun qaumun munkarun. Yakni takdirnya ai salamun alaikum. Yakni salamun, bermakna salam. Nazilun, minta wi turunlah ia salam tu. Alaikum, di atas kamu, takdir khabar. Alaikum, qaumun tu takdir antum mubtada. Antum qaumun munkarun. Bermula kamu tu, nah, qaumun munkarun ialah kaum yang diingkarkan akan kamu, yakni tak dikenalkan akan kamu. Kita tak kenal demo. Tapi walaupun balas tu, minta wi salamun alaikum. Tapi dalam tengok tadi, ai salamun alaikum wa antum qaumun munkarun. Ya ada juga, tak usah ni hazaf so, tinggal so. Ha, tapi aku pangkalan tu lah. Nak panggil mula-mula tu, panggil ada mubtada hazaf khabar. Salamun, ha, alaikum tu ya hazaf. Qaumun, jadi khabar takdir apa hazaf antum. Pada kali tu lah. Apa ada hazaf mubtada dan hazaf khabar. Ada juga, wa qad yuhzafu kullun minhuma jawazan. Kan dalil-dalil. Ha, pada kata salamun alaikum antum qaumun munkarun tu. Ya, saat ni panggil hazaf so ada so, hazaf so ada so. Tapi pada kali yang satu. Dalil kata wa qad yuhzafu kullun minhuma jawazan. Dan terkadang dihazafkan tiap-tiap daripada dua. Ni dua-dua selalu. Mubtada pun hazaf, khabar pun hazaf. Nah. Jawazan, tapi atas jalan harus. Belana wazalika, nah, orang panggil hazfu kulli minhuma jawazan tu. Nahwu qaulika, seumpama kata engkau, na'am. Ha, kita kata, na'am, ya. Nah, fi jawabi, pada jawab pada kata, azaidun qaimun. Adakah bermula Zaid berdiri? Ya, ya Zaid. Kita jawab tu na'am. Makna apa na'am? Zaidun qaimun. Na'am ni orang panggil hazaf dua-dua. Zaidun qaimun, kita Zaidun, kita buat bermula Zaid berdiri, ya. Maka kita buat akan Zaidun, kita buat qaimun ganti dengan lafaz na'am. Maka di sini orang panggil hazaf ke apa? Hazaf jumlah kedua-dua tu. Lepas tu ganti ada qarinah, iaitu lafaz na'am. Datang nah. Ganti dengan lafaz na'am. Lepas tu qarinah kata Zaidun qaimun tu คำถาม, soal tu lah. Azaidun qaimun. Maka kita nak jawab atas Zaid yang berdiri, Zaidun qaimun, tak panjang. Maka kita jawab na'am. Na'am tu kita ganti dengan na'am, dengan bahasa kita hazafkan akan jumlah. Zaidun mubtada kita hazaf, qaimun khabar kita hazaf. Wa yajibu hazful khabari. Wa yajibu hazful khabari. Dan wajib hazafkan akan khabar. Khabar bagi mubtada. Ha, di sini, hok tadi masalah hazaf tu harus. Ha, di sini apa hazaf khabar tu atas jalan wajib. Wa yajibu hazful khabari. Dan wajib hazafkan akan khabar. Hanya tinggalkan akan mubtada. Nah, bila ba'da laula, kemudian daripada laula. Dalil kata, yajibu hazful khabar tu fi arba'i masaila juga. Ha, tapi hazaf tu wazalika haitsu wujida ma'al qarinati ad-dallati ala hazfi faqat. Dia kena ada qarinah. Yasuddu masaddahu. Ha. Mana al-ula, mana masalah yang pertama daripada empat tu, ba'da laula, kemudian daripada laula. Ha, kemudian daripada laula. Ha, hazaf tu kemudian daripada laula. Laula mana? Ad-dallatu. Pada ad-dallati ala imtina'i syai' li wujudi ghairihi. Tertegah suatu kerana ada yang lainnyo daripada suatu. Jadi ya. Demo ada, kita tak berime. Kalau demo tak ada, kita berime. Ha, tertegah ime kita dengan sebab ada demo. Laula antum, laula antum maujudun. Nah, ini bodoh belaka ni. Ha, kita tak kena kuat. Demo gugu kita kuat dah. Kita tak kena mengaji tak apa dah. Nah, demo tu mengaji, tak apa, demo mengaji boleh dah. Ha, lepas dah kita. Jadi apa nama fikirlah tu. Neh, orang pakak-pakak fikir ya. Bala dunio ni lobo. Tapi akhirat ni sifat qanaah. Tak apo doh. Tak apo doh. Sebab dok pikir bala tu agamo tak naik. Dok pikir kato tak apo doh, doh, tak apo doh. Nah, ado ore ceramoh doh, ado ore mengajar doh, ado ore mengaji doh, ado pondok doh, tak apo doh. Nah, ore pikir bala ni doh ore panggil tak maju. Pikir raso tak apo doh. Nah, sebab tu ore nok kayo, nok gapo, dio pikir kato, tak cukup. Lepah โครงการ โครงการ. Lepah กิจการ กิจการ. Lepah รายการ satu รายการ. Dale otok dio tak dok sudoh so. Dio ado pulok duo รายการ, duo โครงการ, duo กิจการ. Nah, sebab tu ore otok, ore jayo, dio raso tak cukup. Tapi raso kalu ado otok bising tak apo doh. Nah, oh, tak apo doh. Ha, tu. Kalu ado bala tu lah. Ha, sebab tu agamo tak naik. Keno wak tubik, keno beloh wak tubik. Nah, agamo tak leh gitu. Kalu dunio koda ni tak apo. Dunio koda ni tak apo, tapi akhirat tak leh. Ha, dah. Yo keno, neh, yo keno lah nah. Yo keno sungguh agamo ni. Laula antum lakunna mu'minina. Neh. Laula antum, jikalau tiada ada kamu. Takdir ni. Yo maujuduna tu, lewat ai. Laula antum maujuduna. Laula antum maujuduna, khitab kepado ore berime ni. Jadi yo. Nah, dan ni kalu puak Quraisy ni. Quraisy ni otok lah ni. Otok yo biaso dio baso yo bilo lebih. Yo tak dok denge demo tu. Nah, ore rendoh-rendoh tu, ore sok-sok tu. Ha, dah. Kalu demo tu tak dok, ya Muhammad, aku berime. Tapi bilo demo tu tak ado tu, kito tak leh dok nge demo tu. Allahu Akbar. Neh, akhir sapo bodoh? Ha, sombong-sombong pun tengoklah. At-takabburu alal mutakabbiri sadaqatun. Sombong-sombong ni tengok tepak jugok. Kalu keno tepak tak apo, tak keno tepak ni jadi bodoh pun doh. Laula antum, jikalau tiada adalah kamu, yakni maujuduna khabar. Ado kamu. Lakunna mu'minin, nescaya adalah kami mukminin, beriman kami sekalian. Tapi tak ado lah, demo tak ado, tak ado kito. Tertegoh, ha, ore panggil tertegoh apo? Tertegoh sesuatu. Ha, berime kerano ado lainnyo, lain pado sesuatu. Laula antum, tiada adalah kamu ado tu, lakunna mu'minin. Ha, tapi, ha, tertegoh ime kerano ado lah, mano keno lah ni. Ha, imtina'i syai', ha, tertegoh ime kerano ado lainnyo, lain pado sesuatu ni. Ha, kerano ado demo tu berime doh. Ai, laula antum maujuduna. Jikalau tiada ada bermula kamu, maujuduna tu khabar dia. Wa ba'dal qasami. Nah, wa ba'dal qasami. Kade-kade royak ko ore yo gini. Anok kito, kito bagi, hok tu pun jadi, hok ni pun jadi, hok agamo pun ado. Dah kito ni, cumo kito keno berat lah anok kito ni. Ko ni so yo. Ha, ko agamo so yo. Anok ore tu kito pilih mitok lah. Gama-gama ni sore mai ko ni weh. Hok ore. Tapi hok kito ni, oh, yo tak leh wak lah tu. Hok kito agamo so yo. Ha, ore panggil สายเดียว. So yo agamo. Kito tak ado gi hok lain. Nah, ore lain jugo nok potong jugo kepado agamo. Tak jayo hok kito ni ko nubi. Ha, tu. Dio belajar dah decok dah, dio kecik dah. Nah, pakai besar-besar, nok pakai sekerak dah lah. Dio tak napok sedak kato. Wa ba'dal qasami sharih. Sedak baco. Ha, tak tuai, tak napok tuai ni. Wa ba'dal qasami as-sharihi, dan kemudian daripada qasam yang sharih. Wa ba'dal qasami sharihi, dan kemudian atas pada ba'da laula. Nah, wajib hazaf khabar tu bilo? Satu, kemudian daripada laula. Yang keduo, ba'dal qasami sharih. Kemudian pada qasam yang nyato, yang sharih. Gapo eh? Ore panggil qasami sharih. Wa huwa, dan bermula iyo qasami sharih ni. Ma yu'lamu bi mujarradi lafzihi. Barang yang ditahu akan dia akan barang, yang dimaklum akan dia akan barang, dengan semata lafaznya barang. Kaunun natiqi bihi muqsiman. Keadaan orang yang bertutur dengan dia dengan barang tu, orang tu bersupo. Ya, dengan lafaz tu kita kata, demo ni bersupo. Likauni zalikal lafzi, kerana bahasa demikian lafaz hok orang bertutur hok tubik tu. La yusta'malu illa bil qasami. Tiada boleh guna akan dia, akan zalikal lafz, illa fil qasam, melainkan guna tu pada qasam saja. Sebab tu pada qasam sarih ni, makna sarih kata qasam. Makna tu, lafaz tu tak pehe kok lain. Tak ada alih ihtimal kok lain. Fala makna nahu la amruka. La amruka asal dia ni maknanya lam tu lam ibtida, amru tu mubtada. Seolah la amruka qasami. Takdir khabar dia. La amruka qasami. Seolah sesungguh bermula omong engkau tu, qasami, bersumpahlah olehku. Bimakna, dengan makna demi omong engkau. Ha, dah. La amruka, kalau sebut wala tu, lafaz tu lafaz sarih, lafaz qasam. Seolah tubik makna la amruka. Sebut wala tu, seolah tubiknya, apa panggil, seolah tu demi omong engkau. Makna tu kita kata la amruka. Tapi makna dia tu, tubik demi omong engkau, bersumpahlah oleh aku. Orang panggil, la amruka qasami khabarnya. Innahum, bahasa mereka itu, mereka itu rujuk pada kufar. Kufar Quraisy dia panggil. Lafi sakratihim ya'mahun. Di dalam mabuk mereka itu, pelengong mereka itu, taraddud mereka itu, makna berpelengong mereka itu. Jadi, berpelengong mereka itu di dalam mabuk mereka itu, sebab orang mabuk lagi. Nah, tahu nak pergi ke mana orang mabuk. Tengok orang kafir, tengok gapo-gapo tak kira lah. Syukur kepada diri kita. Ha, Tuhe wak bezo. Neh, pandai ngucap kalimah, pandai. Orang kafir ngucap kalimah tak pandai. Bezo. Tuhe wi kita bezo ni, mereka itu tak pandai ngucap kalimah. Kita Tuhe pandai ngucap kalimah. Tu lebih pandai dah. Nikmat tu untuk nak bersyukur dengan Tuhe. Nah. Alhamdulillah ala ni'matil imani wal Islam. Wa huma min a'zamin ni'am, pandai dah. Nah, untuk nak bersyukur dengan Tuhe. Kalau Tuhe tak beri lain, tak apa lagi. Tak apa dah. Lebih-lebih lagi Tuhe tak beri kau tu sudah. Kehidupan dunia pun Tuhe wi mewah. Ilmu-ilmu pun Tuhe wi gelebar, walaupun tak banyak. Nah, alhamdulillah. Beh, la amruki qasami malah nah. Ai, la amruka qasami. Qasami tu orang panggil jadi khabar, lagi pula mahzuf tak terjadi wajib. Wa ba'da wawil ma'iyyati. Wa ba'da wawil ma'iyyati ni, wa ni atas pada ba'da laula tu. Yang keempat dah ni, dan kemudian pada wa ma'iyyah. Ha, kemudian daripada wa ma'iyyah. Balana misal. Al-atifah lismin akhar alal mubtada. Lismin akhar ni. Kira lah mana. Kalau ibarat dia tu, diri maknanya ma'iyyah. Nah, orang panggil atifah di atas. Di atas isim yang lain. Nah, di atas mubtada. Atas bagi isim yang lain. Nah, atas tu di atas mubtada. Jadi, kita kata nak. Kullu kaka, ya walana. Kullu sani'in wa ma sana'a. Kalau kita tengok dalam ni, kaka ya ada ana. Kullu mubtada, sani'in mudhaf ilaih. Wal wawu harfu atfin, sudah. Wa tu haraf ataf, dalun alal ma'iyyati. Jadi wa tu haraf ataf yang menunjuk di atas makna ma'iyyah. Ha, gitu. Lepah tu ma masdariyah. Ma tu masdariyah. Takwil fi'il jatuh kemudian daripado dio tu jadi masdar. Lepah tu ma'tufan ala kullun, diataf kepado ma kullun. Kullun tu panggil kullu shani'in tu ma'tuf alaih. Wat taqdiru, takdir kullu shani'in wadhi'atuhu. Ha, wadhi'atuhu. Wa tu ataf pado kullu. Takdir khabar dionyo maqrunani. Ha, gitu. Jadi, takdir kalam bermulo tiap-tiap yang membuat tukang lah. Nah, dan kepandaiannyo shani'. Maqrunani serto keduo-duo. Tu. Kullu shani'in wa ma shana'a. Ma masdariyah, takwil shana'a jadi masdar. Wa tu ataf pado kullu. Yakni kullu shani'in wa ma shana'a. Serto. Ha, serto takdir serto. Ha, takdir maqrunani ka kito kiro. Bermulo tiap-tiap shani' dan kepandaian dio tu menyertai keduo-duo. Ha, tu jadi maqrunani yo tu baik. Maqrunani dah lah. Ha, serto keduo-duo. Habih kan tu. Wa qablal hali yang, oh, ni baru habih. Wa qablal hali dan dulu daripado hal. Ataf pado ba'da laula. Yakni wa yajibu hazful khabari, wajib hazaf khabar bilo? Qablal hali, dulu pado hal. Hal mano? Allati la tasluhu. Makno la tasihhu. Anda tiado patut, yakni tiado sah. An takuna khabaran. Bahaso ado lah iyo hal tu jadi khabar. Kalu kito nok pusing jadi khabar tok leh. Ha, mesti iyo keno jadi hal. Mako bilo lafaz tu, lafaz hal tu, kito nok wak khabar tok buleh, mesti keno wak hal, keno takdir khabar lain lah. Balana la, allati la tasluhu an takuna khabaran. Nahwu darbi Zaidan qaiman. Ha, darbi Zaidan. Ha. Bermulo pukullah oleh aku akan Zaid ni. Qaiman. Ai, iza kana, ha, jadi, nah, kito nok wak qaimun tok leh. Ha, tapi qaimun tok leh, ya. Ha, bermulo pukul, pukul nok bersifat dengan diri, yo tok leh. Bermulo pukullah oleh aku akan Zaid, ialah kalu qaiman i'rab jadi hal. Hal keadaan Zaid. Kalu kito lain yo qaiman, jadi hok mudoh zohir sikit lah, kito lain kato musi'an. Ha, kalu kito tok, kito tukar deh, daripado qaiman jadi musi'an. Bermulo pukullah oleh aku akan Zaid tu. Pukulku akan Zaid tu. Musi'un kito dah, kito wak khabar. Ialah jahat, iyo darbi. Mako darbi ni, iyo tok bersifat buke pukul Zaid tu, iyo bersifat dengan jahat. Nampak dok? Ha, molek pun ado. Kito pukul tu ore jahat misalnyo. Kito gode wi molek, ha, tok buleh jugo. Gode tu buke bersifat dengan jahat. Adapun gode tu di sini qaiman, buke bersifat dengan qiyam. Gitu. Ha, dah. Jadi maknonyo, bermulo pukullah oleh aku akan Zaid. Hal keadaan Zaid tu qaiman berdiri iyo. Ataupun hal keadaan Zaid musi'an jahat iyo. Ha, sebab tu aku pukul kenakan dio. Mako qaiman i'rab hal. Lagi pula hal tu tok patut kito nok wak khabar. Kito tu nok qaimun. Jadi khabar bagi darbi tok buleh. Ore panggil tok sah. Bilo tok sah, iyo keno qaiman wi jadi hal situ lah. Mako kito takdir kenakan khabar lain. Nah, darbi mubtada, yo tu panggil fa'il, idafah masdar kepado fa'il. Zaidan tu jadi maf'ul bagi darbi, qaiman i'rab jadi hal. Ai, takdir. Iza kana qaiman. Iza ni takdir dulu pado lafaz qaiman. Takdir kalam darbi Zaidan. Iza kana, kana sini kana tammah. Iza kana, yakni iza wujida. Nah, iza wujida, lepah tu qaiman. Qaiman i'rab jadi hal. Jange i'rab jadi khabar. Khabar bagi kana. Kerano kana, kana tammah. Ma yuktafa bi marfu'i. Nah, jadi masalah ini, darbi Zaidan. Bermulo pukullah oleh aku akan Zaid tu hasilun iza kana qaiman ataupun iza kana musi'an. Hasil iyo pukul aku. Aku gode. Bilo? Iza wujida. Apabilo didapat akan dio akan zat itu, qaimah berdiri, ataupun musi'an jahat io. Bilo jahat ni, rote ni akan turun atah belake. Ha, gitu. Mako ore panggil takdir iza ni, iza sore takluk mahzuf, jadi khabar bagi darbi. Nah, qaiman, jadi hal situlah. Kana tammah. Babul awamilid dakhilati alal mubtada'i wal khabari. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.